Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы абон байгом кодтой сӕ номдзыд ӕмзӕххон Гӕбуты Таймуразӕн цыртдзӕвӕн. Уый уыд Тамбовы областы Думӕйы депутат. Йӕхи фӕрӕзтӕй куыд йӕ бон уыд, афтӕ ӕххуыс кодта хъӕуы цӕрджытӕн. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты йӕ бинонтӕ Тамбовы областӕй, бынӕттон хицауад ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Радзырдтой Гӕбуты Таймуразы царды тыххӕй. Цыртдзӕвӕныл ӕрӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы абон иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой Гӕбуты Таймуразы рухс ном. Кадджын уавӕры аргъуаны кӕрты йын байгом кодтой йӕ цыртдзӕвӕн. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты бинонтӕ ӕмӕ къабӕзтӕ. Афӕдзы мидӕг цалдӕр хатты ссыдис ӕмӕ уый мӕнӕ йӕ ӕрхӕрдтимӕ дӕр сымбӕлдис, мӕнӕ кӕмӕ хъӕуы фӕкӕсын, уыдонмӕ дӕр-иу фӕкастис. Уӕдӕ уӕлӕ аргъуанӕй фӕстӕмӕ ма мӕнӕ цы хорз фӕндаг, уыцы фӕндаг уже ӕвӕццӕгӕн иу 10 азӕй фылдӕр лӕууы. Мӕ ахӕм хорз фӕндаг рауадис, уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ бацархайдта, цӕмӕй хорз фӕндаг скӕной хъӕуы мидӕг. Стӕй ма мӕнӕ уӕлмӕрдты дӕр бирӕ фӕрӕзтӕ-иу радта, цӕмӕй сыгъдӕг кӕной, базилой уӕлмӕрдтӕн дӕр. Ома афтӕ дӕр-иу уыдис, ӕмӕ ерыс кӕй зонын, ахӕм мӕнӕ ахӕм ӕгуыдзӕг адӕм хъуаг чи уыди, уыдонӕн дӕр-иу фӕрӕзтӕ, хцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кодта. Ахӕм диссаджы лӕг уыдис. Гӕбуты Таймураз йӕ цардӕй ахицӕн ивгъуыд азы июлы мӕй. Не мбӕстаг дзырддзӕугӕ лӕг уыд Тамбовы областы Думӕйы депутат. Райгуырди Цӕгат Ирыстоны, ахуыр дӕр ам кодта. Уый фӕстӕ кусынмӕ ацыд Тамбовмӕ, фӕлӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ рох никуы кодта. Уӕдӕ йе мкъласонты дӕр афтӕ. Йӕхицӕй бӕрнондӕр ӕмӕ йӕхицӕй цымыдисдӕр ахуыргӕнинаг, ӕвӕццӕгӕн, скъолайы нӕ уыди. Алцыдӕр ӕй фӕндыди базонын, алы урочы дӕр фӕндыди йӕ, цӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр зонындзинӕдтӕ рахӕсса. Ӕмӕ ахӕм ӕгъдауджын уыди, ӕмӕ уӕд скъолайы уыди кады фӕйнӕг, ӕмӕ йӕ къам уырдыгӕй нӕ хызти. Йӕ къам ӕмӕ алы афӕдзы кӕронӕй иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ къласӕй къласмӕ бахызти. Гӕбуты Таймураз уыдис куыстуарзаг адӕймаг, бирӕ бӕрнон бынӕтты кодта фӕллой, алы ран дӕр зӕрдӕргъӕвдӕй архайдта. 2011 аз йӕ равзӕрстой областы Думӕйы депутатӕй. Уыдис ын бирӕ паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Гӕбуты Таймураз хорзӕхджынгонд уыд Фыдыбӕстӕйы раз сгуыхтдзинӕдты тыххӕй майданӕй. Йӕ хорздзинӕдтӕ йын абон дӕр нӕ рох кӕнынц. Уыди, нӕ фыдӕлтӕ куыд ахуыр кодтой, уӕздан, кадджын лӕг, кад лӕвӕрдта хистӕрӕн дӕр, кӕстӕрӕн дӕр. Мӕ афтид дзыхы ныхӕстӕ йӕ нӕ кодта, фӕлӕ йӕ хъуыддӕгтӕй. Сгуычауджын афтӕ бамбӕрстон, мӕхи та дардта тынг уӕздан. Мӕ уый бӕрӕг кӕны, что нӕ фыдӕлтӕ алантӕ уыдысты чырыстон адӕм. Мӕй дӕр уый уыдысты, аргъуан сарӕзта. Стыр ӕххуыс кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн дӕр. Йӕ хъӕппӕрисӕй бирӕгъзӕнджы сарӕзтой Сыгъдӕг Николайы номыл аргъуан. Йӕ проектыл Таймураз йӕхӕдӕг бакуыста. Таймуразы ном ссарынмӕ ӕрбацыдысты Гӕбуты мыггаджы минӕвӕрттӕ, хиуӕттӕ, скъоладзаутӕ, ӕмхъӕуккӕгтӕ, Мӕскуы ӕмӕ Тамбовы облӕстӕй уазджытӕ. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕ радзырдтой Таймуразы царды тыххӕй, цыртдзӕвӕныл ӕрӕвӕрдтой дидинджытӕ. Адӕймаг цӕргӕ-цӕрӕнбонты ӕрмӕстдӕр хорздзинад йеддӕмӕ куы ницы араза, ӕрмӕстдӕр куы хъуыды кӕна, куы нал уон ацы дунейы, уӕд мӕ фӕстӕ хорздзинадӕй цы баззайдзӕни, зӕгъгӕ, ууыл, уӕд уыцы адӕймаг амондджын у. Цалынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу адӕймаг цӕра бирӕгъзӕнджы, уӕдмӕ Тамичы ном рох никуы уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ иу адӕймаг дӕр нӕй ахӕм адӕймаг, ӕмӕ кӕмӕн не скодта хорздзинад. Чидӕриддӕр-иу ӕм куы баулӕфыди, уӕддӕр йӕ бон уа нӕ уа, уӕддӕр-иу бамбӕрста адӕймаджы зындзинад ӕмӕ-иу ӕм куыд йӕ бон уыди, ахӕм йӕ зӕрдӕ раргом кодта. Гӕбуты Таймуразӕн йӕ цардвӕндаджы ӕххуыс кодтой йӕ бинонтӕ дӕр. Схъомыл кодта дыууӕ лӕппуйы. Йӕ сӕр цы бӕрзӕндты хаста. Сӕ иу Арсен, ныртӕккӕ у Тамбовы областы вице-губернатор. Иннӕ фырт Мурат кусы арӕзтадон компанийы, у йӕ сӕргълӕууӕг. Каждый человек, с которым он близко общался. Ӕнгомӕй-иу кӕимӕ цард, уыдонӕй алкӕй дӕр уырныдта, хъулон уарзтӕй нӕ кӕй уарзы, уый, уымӕн ӕмӕ уыд ахӕм адӕймаг. Алы адӕймаджы зӕрдӕмӕ дӕр ардта фӕндаг ӕмӕ йӕм уыдон дӕр сӕхи ӕлвӕстой. Цыфӕнды зындзинады дӕр-иу фӕкаст ӕмӕ йӕ рох дӕр уый тыххӕй нӕ Он кӕнынц. был очень Куыд фыд строгим уыди куырыхон папой, зондахаст, кӕд нӕм-иу тызмӕгӕй мудрым, сдзырдта, он уӕддӕр-иу никогда не ныл йӕ позволял къух никуы себе систа. Хъомыл рукоприкладство, нӕ кодта он ирондзинады всегда уагмӕ доносил гӕсгӕ. Зыдтам, словами. чи стӕм ӕмӕ нӕ Вот. уидӕгтӕ кӕцӕй С сты, таким уый. отцом было очень Цыртдзӕвӕныл бакуыста Тамбовы областы зындгонд скульптор Виктор Остриков. Бинонты амындмӕ гӕсгӕ рауад тынг цымыдисаг ӕмӕ цӕстахадгӕ. Кадджын хистӕры цыртдзӕвӕны рӕзты ныр цы фӕндаггонтӕ цӕуа, уыдонӕн йӕ ном ӕхсызгонӕй кӕй ардзысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.